Hey guys, what's up? Today I'm going to be reacting to episode 3 of The Cursed Love. Now again, as usual, I have not forgotten about Revenged Love. Don't worry, that's coming on Monday. I wanted to film this so I can finally catch up on The Cursed Love, and then it'll be Revenged Love once a week and The Cursed Love once a week. And we'll have a beautiful harmony. And I know that nobody is watching these videos, but I'm not making them for anyone but myself. Winnie did not approve of being left out, so she's come to join us. I have been filming so much this week to catch up. I feel like there's nothing more for me to say. I am going to be skipping music or muting the music, doing my best to get around the copyright. Thankfully, this show, their network is very kind in that regard, so that has been good. I do have an adult beverage off to the side. I might be taking sips of. Winnie will be here doing whatever mischief she does, which means I'll probably be picking hair off my face at multiple points throughout the experience. I'm also filming this at the last possible minute, so I'm going to have to edit like the wind to get this out when I want it to be out. But that's all irrelevant. Y'all are here to be entertained. I am here to entertain you. Quick recap of episodes 1 and 2. We have Siwat, who I found out from the My Drama List is not only a young billionaire, but a model. How fun. He is hunting for the lost magical city of Tambralinga, maybe, because he has a magical fire power that he cannot control, and he thinks that by finding the city of Tambralinga, he will be able to control said fire power. We don't know how true that is or not. His dad died in front of him in a car accident. He was in the car. It was very sad. His stepmom and his dad's friend, question mark, were involved somehow. And he has now met this guy in the woods who is mean to him, but they have a magical soulmate connection because they were in love in a past life, which we've seen some flashbacks of. And that's all I can really think of to catch us up. So quickly before we get started, please make sure to like this video, subscribe to my channel, leave a comment, share with a friend, do all the YouTube things. It really helps me out in the algorithm. I have reached 1,000 subscribers, which thank you guys so incredibly much for. But of course, always hoping for more. So please help me grow the Dramatics family. And if you feel so inclined, feel free to become a channel member, become a Dramatics. It's only 99 cents a month, and you get early access to some of my videos as well as some other perks. A big shout out to those who are already Dramatics, already my channel members. Y'all support means so incredibly much to me. And now without further ado, let's get started. Winnie is being so annoying, but she's so cute and she's my baby. So I don't care. She's my baby. She always just ends up settling down next to me. So I don't know why she's always wanting to stand up and cause a bunch of mischief. Oh, and also last we left off, Khunkhao, Forest Ranger Man, has Siwat, young billionaire model, pinned to the ground. And young Siwat model man has fire hands that he cannot control. As far as I know, he can't control them, so. That is not the reaction that I would have. Somebody has flaming magic fire hands that I'm pinning to the ground. Put that fire out. I would be like, what the heck? What? What is going on? What are you doing? I wouldn't just be like, now you Sonny, you put that magical fire out that's in your hands. What kind of reaction is that? I guess to be fair, maybe Khunkhao thinks it's just like lighters or something. I don't know. Sorry, it's really itchy because of the Winnie fur. I can't. He looks disgusted that he cannot put his own fire out. Wow, Siwat is the prettiest boy in the forest. I see now why he's a model. He really is the prettiest, most doe-eyed, saddest boy in the forest. And I love him, even if nobody else does. I do. You need to put that fire out, Sonny. I guess unless Khunkhao has always known about his own elemental powers, so he's not surprised by somebody else having them. There's a thought.
We'll have to keep watching to find out. Because he seems mildly disgusted that he can't control his magical powers. That is one way to put out the magical fire. You just throw the man into the pond. What's he gonna do at that point? Not his magical special backpack. I'd be pulling him back in. Yeah, that's right. That is right, Siwat. You don't take his hand. He's rude. You just trudge right on up. I would have just pulled him in the lake, but this is also a good response. He just needs to find the magical lost city. Why won't you help him? He's so beautiful and sad. Look, he's just sad. And now he's also wet and sad. ถ้าคุณจะไม่ให้สร้อยผม คุณช่วยพาผมไปที่เมืองได้ไหม คุณตั้งสติก่อนแล้วเล่ามาว่าพลังไฟของคุณเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเมืองตามพรลิง Khunkhao is really just rolling with this. Like, yeah, you have magic fire powers. And what about it? How is it connected to this magic city in my forest? All I care about is my forest. I don't care about anything else. Just very chill with the whole situation. ก็ในคืนวันเกิดผมเมื่อ3 ปีก่อน Not just magic powers. Magic powers connected to the birthday. This is so 2010s YA coded. I'm actually obsessed. Oh, so Maria and Isoon are hooking up. They're not just co-conspirators. เร็ว พวกแกทำบ้าอะไรกันอะ Also, why would they just be doing that like right there? มันไม่ใช่เรื่องของกาฝากอย่างแก ไม่เสือกสิ แกหักหลังพ่อ ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่ He's really แล้ว pretty. แกจะทำอะไรฉันได้ ฮะ มึงไปฟ้องพ่อมึงเลย ไปเลย กูไม่กลัวหรอก Well, I mean, at least they're owning it and they're not trying to like lie. There's something in that at least. Yeah, listen, that would freak me out too. Okay. The red eyes, I think, would really seal the deal of the freakiness. No wonder he's sad. His shirt doesn't have any buttons on it. He can only afford buttonless shirts. Okay, Dean seemed extremely well prepared for that. I'm just saying. I don't know. Also, so far he hasn't actually been able to do anything with his powers. He just gets fire in his hands. He has not been able to actually use it in any functional capacity. So I guess we will see how that progresses. อะไรกัน อะไรเกิดอะไรขึ้น ไอ้สูตรกับมาเรีย มันเป็นชู้กัน พ่อรู้อยู่แล้วเหรอ I was thinking that eye contact was not accusatory eye contact. She was like, are you going to tell him or am I? And Michael looked like slightly ashamed. They might be very mustache twirly in their villainry, but I can see what they're trying to say with their eyes. แล้วทำไมพ่อไม่ปล่อยให้มัน2 คนอยู่ในชีวิตพ่ออีกอะ What do you want about its money? พ่อไม่พูด เพราะไม่อยากเป็นข่าวเช้า กระทบแบรนด์ของเรา You don't want to affect your brand? What brand?
I feel like we don't know enough about them and their business to have that be an effective reason, at least in my personal opinion. I don't know, because I don't know. I don't know if that would really bother me unless they were like, I don't know. Like some CEO cheats on his wife or some CEO's wife cheats on him. Okay. That's pretty standard. I don't know. ว้าวห่วงภาพลักษณ์สุดๆถ้าอย่างนั้นถ้าฉันจะปล่อยภาพหลุดระหว่างเราสองคนให้มันชิบหายกันให้หมดเลยมันจะเป็นยังไงเพราะถ้าเมียอย่างฉันไม่ได้บริหารบริษัทลูกเลี้ยงอย่างมันก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน So she's mad because Michael is grooming Siwat to have a bigger role in the business, but Maria does not get a bigger role in the business. Well, I can understand why, considering how honorable and trustworthy she is. แกมาเป็นปีศาจไอ้ปีศาจ I will say, guess what? Nobody is going to believe that she's like, he had fire coming out of his hands. They'd be like, okay, yeah, crazy. How much did you drink that night? ตามสิ่งของที่สามารถเป็นเชื้อไฟได้จนผมไม่กล้าใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นด้วยซ้ำ Wait, I missed what he said about his power because I was yapping. หลังจากนั้นที่ทุกครั้งที่หัวใจผมเต้นเร็ว Every time my heart มันก็ races, ชอบมีไฟติดตามสิ่งของที่สามารถเป็นเชื้อไฟ fire ignites on the flammable stuff around me. Human skin is not unflammable, but I wouldn't classify it as a flammable item. I would count it as like your curtains, your bed sheets, any paper that's around you, not like your hand. Maybe it's a bad translation. That's what I'm forgiving a lot of script problems because of bad translations in most shows I watch. So just gonna roll with it. ได้จนผมไม่กล้าใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นด้วยซ้ำ But heart race could mean ผมไม่ anger, ได้สร้างเรื่องนะ fear, desire, excitement, even. Any kind of a heightened emotion, whether positive or negative, could cause your heart to race. พ่อครับ มานี่ลูก Okay, I see now why he's a model. I didn't understand before because I was like, what do you mean he's a model? พ่อครับ Look at him strutting up in here in his little cropped jacket. There he is. There's our model Siwat. มานี่ลูก เพราะว่าพ่อเจอวิธีแก้คำสาปไฟให้ลูกได้แล้ว ดูนี่ ภาพศิวะนาคราชที่มือขวาถือกรอง คือดินกำเนิดโลก ซ้ายคืออัคนีทำลายล้าง แล้ว Why are we assuming it's a curse? Who says it's a curse? I mean, I'm not saying it's convenient. But okay, so he's talking about this one image. I don't know if it's a god or a goddess or a what. I'm not familiar. But in one hand holds the earth, in the other hand holds the fire. Earth is the one element that we do not know the elemental who controls it at the moment. We only know that Siwat does fire, Khunkhao does air, and Tara does water, I believe. So if it's Siwat is playing opposite Earth, we don't know who Earth is. Unless it's that villain person who they sealed away in the pot that was in the trailer. We're gonna have to find out. วงล้อมที่เห็นเนี่ยคือน้ำ Water. Oh, I missed the water. กับการแก้คำสั่ง Sorry. ผมยังไงล่ะครับ ดูสัญลักษณ์อัคนีบนมือองค์ศิวะสิ So fire, ว่ามันอะไร earth, water. มันเหมือนกับสัญลักษณ์ที่ขึ้นบนข้อมือของผมตอนที่ผม We didn't talk about ควบคุมตัวเองไม่ได้ Khunkhao. We didn't talk about ดู air. ตรงนี้สิ มีตัวอักษรปาละวะ อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ตรงกับช่วงอาณาจักรดินสีแดง ถ้าเราไปถึงที่นั่นได้อะเราอาจจะเจอวิธีแก้คำสาปให้ลูกได้นะ นี่หมายความว่าผมจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ได้จริงๆเหรอครับ แล้วลูกจะไม่ต้องทรมานกับมันอีกแล้ว ถ้าเราพบ
เมืองตามพรลิงที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าเขาหลวง Okay, so Kowloon is the forest. Tambraling is the city. Okay. I'm not sure how all that connects, but I'm just going to roll with it because I don't want to take the time to parse through that story. So we're going to go with it. Thanks, Dad. Thanks, Michael, Merton. แต่ป่ามันกว้างมากเลยนะครับพ่อ เราจะเจอที่ตั้งมาได้ไงอะ คนที่เคยเห็นหลักฐานของซากเมืองตามพรลิง มีแค่ครอบครัวผ่านสิงขอนเท่านั้น Hunter? จิงขอน So, like, his name is not Hunter. Hunter is like a title. Hunt what? จนกระทั่งผมฝันเห็นคุณ ตลอด3 ปี We are getting a big old lore dump และ right ทำให้ผม now. รู้ว่าคุณคือคนที่จะพาผมไป He saw him in his dreams for 3 years. Wow. This all looks like it's news to Khunkhao, so. But I'm happy that we're getting a lore drop because we เมือง needed ตามพรลิง one. ได้ สร้อยหินศิวลึงของคุณ กับสร้อยหินโยนีของผม มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบูชาพระศิวะ มันดึงดูดเข้าหากัน Ah, so like they were meant to meet แล้วไงอะ because their magic necklaces คุณ attract มี each ตัวตน other. อยู่จริงๆ ชื่ออสุนี It's really just like, hey, I saw your past life. Your name was Asuni and we were gay together. ครอบครัวผมไม่เคยเห็นซากเมืองหรือเบาะแสอะไรทั้งนั้นแล้วพ่อผมก็ถูกสังเวยให้กับเมืองนั้นด้วยฝีมือของไอ้ไมเคิล ผมไม่เชื่อหรอกนะว่าพ่อผมจะเป็นคนฆ่าพ่อคุณ พ่อบอกว่าเขาคือเพื่อน และคือพรานที่เก่งที่สุดในพรหมคีรี มันฆ่าพ่อผม คุณมีหลักฐานไหม วันนั้นพ่อตามมันขึ้นเขาหลวงไป แล้วคุณเห็นกับตาไหมว่าเขาทำร้ายกัน ไม่เห็น ถ้าคุณไม่มีหลักฐาน คุณไม่ควรจะมากล่าวหาใครว่าเป็นฆาตกรนะครับ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันไม่สำคัญ So all that happened is that one day Michael and Khunkao's father walked into Tamberlinga together. And only Michael came out. And Khunkhao is taking that to mean Michael killed his father. That's a really big leap to take. And I'm not saying I don't understand. He's in a lot of pain. But that's a big leap to take. And I'm just saying. เพราะไม่ว่าจะพ่อผมหรือไอ้พ่อคุณก็ต้องตายเพราะไอ้เมืองหานั่นผมจะไม่ยอมให้ใครต้องตายเพราะเมืองนั้นอีก Actually, Michael Merton did not die because of the city. Michael Merton died because of Maria and Isoon. So, I won't let anyone sacrifice their life to it again. Khunkhao, that is not your decision to make. You can't control what the entire rest of the world does. If somebody wants to find Tamberlinga, they're going to. What are you going to do about it? ผมแค่อยากรู้ว่าทำไมผมถึงฝันถึงมัน แล้วทำไมเราสองคนต้องมีพลังด้วย ก็เพราะคุณถูกพ่อคุณฝังหัวให้เชื่อเรื่องเมืองนั้นเนี่ย Did he say why we both have powers? นั่นอีก ผมแค่อยากรู้ว่าทำไม I ผม just ถึง want ฝั to น know ถึงมัน why แล้ว I ทำไมเราส dreamed อง of คน it and why we both have powers. As far as we know, Khunkhao does not have any powers. Unless he's counting the healing power. But I thought that was the necklace, not Khunkhao specifically. Let me know what you think. ต้องมีพลังด้วย ก็เพราะคุณถูกพ่อคุณฝังหัวให้เชื่อเรื่องเมืองนั้นเนี่ย แต่ทำไมชายโบราณในฝันของผม ถึงมีสัญลักษณ์แบบเดียวกันกับที่ขึ้นบนหน้าผากคุณด้วยล่ะ ก็คุณเห็นน้องคุณอยู่คนเดียว ผมไม่ได้ไปเห็นนะคุณด้วย That is true. He couldn't see his own face. คุณเขา พลังของเราอะทั้งพลังลมของคุณกับพลังไฟของผม How do we know that Khunkhao can control the wind? Like in this life? Has he done anything to control the wind so far? I didn't think so. Let me know. Am I missing something?
แค่นี้มันยังไม่ใช่เครื่องยืนยันอดีตแล้วอีกเหรอพลังที่เรามี คุณจะเอาอะไรมาหักล้าง จะอ้างปาฏิหาริย์คาถา อาคม หรืออะไรอีก ต่อให้เรื่องของเรามันเป็นเรื่องจริง หรือไอ้เมืองตามพอลิงมันอยู่ในเขาหลวงจริงๆ ผมจะเป็นคนฝังเมืองนั้น ไม่ให้มันโผล่ขึ้นมาสร้างความวุ่นวายให้กับป่าของผมเด็ดขาด Too late, Khunkhao. It's already caused some trouble to your ของ forest. ผมได้นะ นั่นมันเป็นปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของผม อย่าคิดจะโยนปัญหาตัวเองมาให้หนักกว่าคนอื่นนะรู้ตัวไหม Okay, if that is his problem to deal with, then Khunkhao, you should not interfere with him dealing with his problem. So he's going to go find Tamberlinga, and you are going to stay out of his way and keep your mouth shut. Yet somehow I think that that's not what's going to happen. Because you're a hypocrite. You're a hypocrite, Khunkhao. A burden? Khunkhao, I think you're just mad that you're attracted to him. So that's why you're calling him a burden. That's just what I think, though. Look at him, the most beautiful boy in the forest. How could he be a burden to anybody? Siwat, you're not a burden to me. ยอดจองรีสอร์ทเราเพิ่มขึ้นจาก2 วันที่แล้วเยอะเลยอะ They're so beautiful ถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ and นะ in love, My maybe, wife but I'm resort going at the Bang Bang to Net. project onto them. สร้อยหินซิวลึงของคุณ กับสร้อยหินโยนีของผม He is so resistant to all of this being true for somebody who literally healed Siwat's injuries with like one like bonding meditation session. Khunkhao, I'm gonna need you to open your eyes. มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบูชาพระศิวะ มันดึงดูดเข้าหากัน มาทำให้ผมรู้ว่าคุณคือคนที่จะพาผมไปเมืองตามพอลิงได้ โกโก้ร้อน ขอบคุณครับ ๆคิดอะไรอยู่เหรอ เรื่องสิวัตรใช่ไหม Well, everybody's like, you're kind of obsessed with Siwat, aren't you? Do you want to talk about it? ถ้าขุนอึดอัดที่สิวัตรอยู่ที่ ผม นี่ ไม่ได้อึดอัด Oh, right. And there's also the มันแค่อารมณ์ชั่ว uncomfortable วูบอะ factor. ผมโกรธไมเคิลเลยไปพาลงที่เขา แต่ผมไม่ได้เกลียดเขา Well, that's some character growth. งั้นไม่มี That's ปัญหา pretty หรอก impressive for 2 episodes. ดีใจนะ ที่ขุนเข้าใจสิวัตร I mean, really, in a way, they've been through the same pain, Khunkhao and Siwat. They've both lost their fathers. I mean, in different ways and at different times, but like, they should have at least some kind of an understanding of each other. They should find some kind of common ground in that. เชื่อเรื่องสร้อยหิน2 เส้นที่จะใช้เปิดเมืองตามพอลิงนะครับ สร้อยหินสิวลึง Does everyone just believe in this? Is this เชื่อ like, กันว่าใช้เปิดเมืองได้ is this just like common knowledge in Thailand? Thai people, let me know. กันอุ๊ยค่อยๆเดิน จะวิ่งทำไมเดี๋ยวก็ล้ม อาทิตย์หน้าค่ะ อาทิตย์หน้ามีแขกจองห้องพักของเราเต็มทั้งวีคเลยค่ะ รีวิวที่น้องหวานแชร์ลงในโซเชียลทำงานแล้วค่ะเกดใช่ค่ะ Yay! เขาโฮมสเตย์จะเปิดทำการทั้งที มันต้องให้ประทับใจกันสุด Why is the homestay named after Khunkhao? I guess it doesn't really matter. I guess it could be whatever the name Khunkhao means, which I also don't know. So maybe it's just a coincidence. ไม่ลองใช้เครื่องอบดูแล้วครับ น่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวผมซื้อให้ไหม ๆ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลูก Why don't we use a dryer? It's probably. Do you want me to buy one? Do you want me to buy one? It's me, Moneybag Siwat. เราอะนะ วันนี้ป้าเห็นว่าแดดอะมันดี ก็เลยคิดว่าให้ผ้าเนี่ยโดนแดด
แล้วเราจะได้กลิ่นหอมเป็นกลิ่นแดดมากๆไง Things do have a nice smell when they dry in the ช่วยอีกนิด sun. นึงอึ๊บ โอเคจ้ะ And there are some antibacterial properties to sunlight. I don't know. I wouldn't like trust a cutting board in the sun, but ทำไมทุกคนที่นี่ดูตื่นเต้นกับการต้อนรับนักท่องเที่ยว oh, that's what they're doing. I มัน was เป็นครั้งแรก so ในรอบหลายปี confused. ที่เราจะเปิดโฮมสเตย์อีกครั้งค่ะ หลังจากที่ลุงสิง Oh my gosh, her eyes are like sparkling. She's so pretty. พูดได้เลยนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่า หลังจากที่ลุงสิงห์ขอนท่านเสียไปเนี่ย ทุกคนที่นี่เป็นยังไงบ้าง ก็โฮมสเตย์ก็ต้องปิดตัวลงอะค่ะ พวกเราก็อยู่กันได้ด้วยรายได้จากที่ลุงขายปลูกโกโก้ขายให้กับโรงงาน ใช่ครับ Oh, แล้ว wow. ก็ Living off the นำ cocoa ทางนัก beans. ท่องเที่ยวที่พวกก่อปั้นแล้วก็ทาราทำอะค่ะ ได้งั้นเจอกันในเมือง And also, on top of all of this, they're like a forest เดี๋ยวผม rescue เข้าเมืองก่อน group. นะครับ พอดีผมมีคุยกัน He's meeting a friend. ก่อนเลย Is this ripe opportunity for Siwat to steal his necklace again? เต็งเบสให้เขาช่วยเลือก Tara, he just wants Siwat to like him. ผมว่าเลือกเอาหนังนี่ออกไปก่อนดีกว่าครับ Sorry, Tara. ทำงานทำการ เกี่ยวนะนี่ไม่เกี่ยว You're not part of the magical soulmate connection, so เขาบ้าเขาเลือก there's only so much you can do. He is on the run to this truck. อะไร I love his rich boy พาไปโรงพยาบาลหน่อย sunglasses. ได้ปะ ลอยทาราดิ ไอ้ก่อลูกหวายไม่นานมันก็เสร็จแล้ว โคตรใจดำเลย He won't even give him a ride to the hospital. That is so rude. ก็ผมเห็นคนอื่นเขายุ่งๆอยู่อ่ะ คุณพาผมไปไม่ได้เลยไง ถ้าจะไปก็ขึ้นมา แล้วทีหลังอะถ้าจะว่าใครใจดำอะดูหน้าเขาด้วย I don't understand what that means, but I assume it was some kind of verbal barb. I would call you heartless to your face. Just turn around and look at me first. It would require you to actually make eye contact with me. Is that what he's about to do? Please tell me that's what he's about to do. มองอะไรวะ ก็บอกให้ดูหน้า ดูหน้าอยู่นี่ไง คนตี ตีน Oh my god, I love them. I love them. I really love Siwat. I'm not gonna lie. At this point, I could take or leave Khunkhao, but I love Siwat. He's scared he would like throw it into the river or something. I mean, I'm sure they're just exchanging contact information because that's normal, but I would not trust Khunkhao with my phone. Okay, fine. Go, do your thing. Okay, how much money to bet? Is he gonna actually go to the hospital or is he gonna stalk Khunkhao? His little joggers, little slim fit joggers. He's such a fashion man. I like the framing of that shot, him with the walk and then the wall on the back. This is an unexpected musical jam. Oh, he's playing some tourist. Oh, wait, they can track his phone, can't they? You know, that does make it interesting why Maria and Asun haven't found him yet. Because he still has his phone. So does he actually have an appointment or did he just want to be a tourist? I mean, it's fine either way, but... All right, clearly this man is recognizing something. ขอโทษนะครับ He looks so Yeah, fashionable in his shades. ดูคุณสนใจประวัติศาสตร์นะครับ ครับ พอดีผมเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกอะครับ ผมเอิร์ธครับ Earth? Like the other side of the fire hand? แล้วก็ทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ตามพรลิง อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ครับ The Tambralinga Museum? ผมสิวัตรนะครับ ผมสนใจ This is คือ the perfect ผม opportunity.
กำลังศึกษาเรื่องเมืองตามพอลิงอยู่ครับ It's like I know you are because I saw your คุณ magical มาถูกแล้วล่ะ necklace ครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเจออาจารย์ทัน when he has made another appearance. Okay. This music is not like positive. So I'm a little like wary. ผมเป็นพันธลักษณ์ในพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ของผม แล้วคุณพอจะรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเมืองตามพอลิงบ้างไหมครับ เมืองตามพรริงเป็นอาณาจักรโบราณ มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธศตวรรษที่ อาจารย์ถากูล เจ้าของพิพิธภัณฑ์นี้ครับ อ๋อ สวัสดีครับ Everybody's eyeballing his magical Party City necklace. Does he not have any like street smarts? I'd be a little wary. ทุกวันอาทิตย์จะมีการจัดงานเสวนา ทั้งแบบวิชาการ เรื่องเล่าทุกรูปแบบ นี่มันองค์พระศิวะปางนาตราช เทพเจ้าสูงสุดแห่งการร่ายรำ I know nothing about any of this, so my commentary on the actual information might be mildly limited. I'm a little sus of these like museum folk. I don't know if I should be, but it's the music that's really throwing me off. สัญลักษณ์พวกนี้นี่มีความหมายอะไรไหมครับ เป็นภาพสัญลักษณ์ของตระกูลพราหมณ์สุริยะ ผู้นำและผู้ควบคุมธาตุไฟ Oh yeah, he is an orphan. หนึ่ง Siwat ใน is an 4 ผู้ปก orphan. ครองเมือง One of the rulers of the city. แล้วอีก3ตระกูลแล้วครับ ใครเป็นผู้น พราหมณ์อัศนี Oh my gosh, it's like Avatar. So the city had พระ 4 อาโปผู้ rulers. ควบคุมน้ำและพราหมณ์กาลการ ผู้ควบคุมดิน How exciting. ทั้ง 4 คือผู้ปกครองเมือง Did he just snap a picture of Siwat? พราหมณ์กาลการ ผู้ควบคุมดิน ทั้ง 4 He คือผู้ปกครองเมือง absolutely just took a ที่ picture ส of ร้างสมดุลให้ Siwat. กับตามพรริง Did Siwat not notice? ำมันเป็นเรื่องจริง แล้วทำไมถึงไม่เคยมีใครพบที่ตั้งของเมืองตามพอลิงเลยล่ะครับ Because they don't have the magical necklaces. Duh. จารึกบนใบลาน เป็นอักษรปรวะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับธาตุทั้ง 4 มีความเชื่อว่าเมื่อผู้ควบคุมธาตุทั้ง 4 หวนคืนกลับมาพบกันอีกครั้ง การปรากฏของ Reconvocation. เมืองตามพอลิง อาจจะเป็นจริง So the 4 benders need to be in the same place again. I'm pretty sure that's what a reconvocation means. Because a convocation is like a great meeting. So a reconvocation would be like, we're having another great meeting. So we have 3 of the benders together already. We've got Siwat, Tara, and Khunkhao. But Galakal, the earth bender, I think he's the one stuck in the pot. Unsure about that. I assume this means they all need to be together at the gate to Timberlinga to open the gate, not just that they need to be together in general. What do I know? งั้นเดี๋ยวผมส่งคุณแค่ตรงนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวถ้าคุณอยากได้ข้อมูล Hey, เพิ่ม I'm not forgetting เดี๋ยวผม that ส่งให้ this นะครับ man took a picture of our boy ยังไงก็ขอบคุณ Siwat. มากนะครับวันนี้ ครับ I am not forgetting that piece of information. ฮัลโหล Cute. คุณเขา Don't you be trying anything with my man, my little son, my เดิน child. แถววัดพระมหาธาตุนะครับ เดี๋ยวกลับไปในนี้แหละ
คุณเขา ใช่คุณเขาเจ้าของคุณเขาโฮมสเตย์ปะครับ ใช่ครับ คุณรู้จักคุณเขาด้วยเหรอครับ ผมเป็นเพื่อนมันครับ Oh, how convenient. แต่คุณอย่าบอกคุณเขานะครับว่าผมพาคุณไปเจออาจารย์ถากูลไม่งั้นแล้วก็ มันอาละวาดแน่ครับ Oh, right, because he doesn't like ทำไมล่ะครับ Tamberlinga. มึงกลัวอาจารย์ถากูลพาคนเข้าไปตามหาสมบัติในเมืองตามพอลิงนะครับ Okay, Khunkhao does not own the forest, to my knowledge. Khunkhao does not own Kowloon, I think is what the forest is called. He does not own the forest. So he needs to chill, okay? If people want to freaking treasure hunt for Tamberlinga, as long as they're not disturbing the forest or hurting the wildlife, they can do that. Oh my God. Khunkhao needs to chill. He is way too controlling of other people. กลัวว่าป่าจะถูกทำลาย แต่มันก็คิดของมันไปเรื่อยอะครับงั้นผมขอตัวนะครับ So did he go to the doctor? I guess he didn't go to the doctor's appointment. Sharing a coffee. Oh my God, thanks. Hey, listen, if he had to go with his mom to run errands, at least he got a sweet treat or a caffeinated treat. There's cat hair. Dear God, I still cannot get over that they took a picture of Siwat. ฮัลโหลพ่อ That is so... Dean! ผมคอยติดตามมันอยู่ I thought that was the museum guy. But it's Dean. Where has he been this whole time? Has he been in the town or has he been just like lurking in the woods? How could he follow a car? Unless he has a car. I don't know why I'm imagining him like chasing a car. Like, that's not possible. ไม่ต้องห่วงนะ Freaking ไม่ต้องขาดสายตาแน่น Dean. อนโอเค Boo, Dean. We don't like you. ตามหาหินโยนี้มาทั้งชีวิต Taking a picture of the อยู่ๆก็มาให้เจอกับที่ necklace. โชคเข้าข้างเราจริงๆ They weren't looking at Siwat, they were looking at his ไม่ใช่ necklace. โชคหรอก เป็นชะตากรรมมากกว่า Yeah, they don't give me good แต่ย้ำว่า vibes. บันทึกที่เขียนไว้ในนี้คือเรื่องจริง It's the music. ทำไม The music is อา not จารย์ถึงได้บอก positive. ข้อมูลเรื่องหินศิวลึงของขุนเขากับหินโยนี้จะสามารถนำทางเราไปเจอประตูเมืองตามพอลิงได้ I'm ครับ gonna bet because he wants to find the city gate himself and not have anybody else beat him to it. He doesn't give me good ถ้าทางพวก vibes. มันยังไม่ค่อยไว้ใจเราเท่าไหร่ The assistant, I think his vibes are fine. I think his vibes are neutral. The museum owner, do not like his vibes. He does not have good music when he's on the screen. That usually means that they're bad. But I don't know, we'll have to see. แต่ชะตากรรมก็นำพาหินโยนิกับหินสิวลึงมาพบกัน อีกไม่นานผู้คุมท่าทั้ง 4 จะต้องปรากฏ และเมื่อประตูเมืองตามพรริงเปิดอีกครั้ง จะไม่มีใครมาว่าฉันเป็นนักวิชาการบ้าได้ Okay. Okay, so he's got something to prove. Yeah, I feel like he's gonna like do bad things. At some point. I'm not a fan of him. He gets bad music, so he's probably a bad person. Not bad, it's good music, but it's negative tones, you know. You know what I mean. I have never seen a vehicle with so many random apparatuses attached to it before. But I'm far from an expert, so. ไม่คิดจะขอบใจกันสักหน่อยอ่ะ เข้าใจ Listen, I don't know a lot about the Thai language, but I know a little bit. And I know that Siwat is not speaking respectfully to Khunkhao, which
I don't know their ages, but I think normally, unless someone is markedly younger or older than you, you tend to default to like respectful speech just to be safe if you don't ask. So the fact that he was just like, "Come shy," like that's so like, nah, oh thanks, yeah, that's so like brusque. That's like not at all polite or like a really nice way to say thank you. It's not like among friends, I think it's not rude, but they're not friends. So it might come across as a bit rude. คุณชิวัตรคุณพาคุณไปโรงพยาบาล And see, แล้วเหรอ Tara is being respectful. ไม่มีตาเหรอ He did not take him to the hospital. You know how we know? Because he didn't go to the freaking hospital. He went to some museum the entire time he was in town. He didn't go to the hospital. He could be bleeding out. He could have internal head bleeding. We don't know. เสือก ใช่ครับ คือพอดีผมเห็นคุณเขาจะออกไปข้างนอกพอดีก็เลยขอติดรถเขาไปด้วย แล้วนี่คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ I think it's extra funny that he is talking respectfully and with honorifics to Tara, but specifically not with Khunkhao. ผมเห็นคุณหายไปก็เลยเป็นห่วง มึงไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไปกับกูอะยังไงก็ปลอดภัย Really? Is that why you're so rude and like throwing people into the lakes? Again, I would have also thrown them into the lake, but like, you know what I mean. กินอะไรมายัง เดี๋ยวผมให้แม่เตรียมมาให้ ขอบคุณนะครับ แต่ไม่ต้องลำบากก็ได้ครับ ผมเกรงใจ Oh, it's not a bother, Siwat. It is not a bother. มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมค้นคว้าจนนำไปสู่การตามหาเมืองตามพรลิง Who's he texting? Or who's texting him? โอ้มีคำเล่ากันว่าปราณป่าเดินก้าวป่านาเกาหลวงได้ลูกบุกหลวงลำนองไปพบกับเจ้าหินจึงปักอยู่บนท่านแทนอยู่เหนือระดับแผ่นดินเพิ่งได้รู้ชินจึงพบปะเป็นท่านที่ว่าลืม ผมเจอเนื้อเพลงบอกนี้เมื่อ10 ปีก่อน ผมเชื่อสุดใจว่าเมืองจะต้องซ่อนอยู่ในที่ใดที่หนึ่งบนเขาหลวง But it's saying only the hunter can find Tamberlinga. So he needs Khunkhao because he needs to be part of that lineage. I would assume. That's what I would take from that ballad. And also you need to go find a rock and sleep. But that could be more hyperbolic. ที่เราไม่อาจมองเห็นหากมหาเทพไม่เปิดทาง ไอเอิร์ธพาคุณไปเจอถาคูณมาใช่ปะฮะ How on earth did he find out? ผมสั่งให้คุณเลิกยุ่งไอ้ถากูล แล้วก็เลิกตามหาเมือง Khunkhao. Khunkhao. You don't get to tell other people how to live their life, okay? Siwat cannot force you to help him find Tamberlinga. You cannot force him to stop looking for Tamberlinga. You do not own the forest, to the best of my knowledge. Khunkhao, you do not own Kowloon. So you need to chill out, unclench. Other people are going to be living their lives, and you cannot micromanage them like little Barbies, okay? Oh my gosh. He is really getting on my nerves tonight. นั่นอีก นี่คุณกับอาจารย์ถากูลมีปัญหาอะไรกันนะ ถ้าคุณทำตามที่ผมสั่งไม่ได้อะ Orders? Who are you to order anyone around? Who are you? Who are you? Oh, I'm getting heated. I'm getting heated.
มึงอีกแล้วเหรอ You again. I bet Tara will help you find Tamberlingo. ผมบอกแล้วนะไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจ ขอบคุณนะครับ Too bad. He's gonna make you a ที่จริงผม snack. ไม่ค่อยชอบขนมเท่าไหร่ He's a spicy man, full of spicy fire. He doesn't eat sweets. He eats hot, spicy foods. Maybe. I just made that up. I actually don't know that. If someone, though, went through the trouble of making you something, wouldn't you at least pay lip service to try to eat it? Even if you didn't eat the whole thing? I would feel bad. I'd at least try a little bit. Maybe I wouldn't. Who knows? I don't know. This is such a pretty คุณพิวัต spot. รครับ Does he bring beverages? ชอบไหม Cheers, Tara. What a charming location. I would not wear my shoes or long pants, แล้วทำไมคุณถึงอยากตามหาเมืองหน้า but like to each their ผม own. แค่อยากทำตามความฝันพ่อให้สำเร็จอะแต่ไม่เคยมีใครให้ข้อมูล So he's not gonna tell Tara that he has magical powers, even though Tara is Waterman. We know that. He doesn't know that. I guess he didn't dream about Tara. He just dreamed about Khunkhao, which is คุณ fine. สิ่งที่ผมอยากรู้ได้เท่ากับอาจารย์ถากูลเลย ขากูลขากูลถูกเรียกว่าเป็นนักวิชาการนอกรีดเขาเป็นคนเล่าเรื่องเก่ง ชอบทำให้คนคอยตามเป็นคนชอบเอาชนะ โดยไม่สนวิธีการ แม้กระทั่ง So they're talking about the professor who owns the museum, and Tara says he's the kind who doesn't care what it takes to win. So he is clearly going to do something bad at some point in this story. No matter how nice he seemed, he got the bad music. I told you, he had sinister music. He has sinister motives. And he apparently used Uncle Singhorn for something. Don't know. เมื่อ2 ปีที่แล้วก่อนลุงสิงห์พรเสียชีวิต ลุงสิงห์พรเจอซากเมืองบนเขาหลวงถากูลรู้เรื่องเข้าถากูลเลยขอให้ลุงสิงห์พรพาไปดู โดยสัญญาไว้ว่า เขาจะไม่มีทางเอาเรื่องเนี้ยออกสื่อ คุณรู้ไหมสุดท้ายเป็นยังไงถากูลจัดแถลงข่าวว่าตนเป็นผู้ค้นพบ และบอกกับสื่อว่าตนจะพาไปพิสูจน์ แต่ผมตามเรื่องนี้มาตลอดเลย ยังไม่เคยเห็นข่าวการค้นพบซากเมืองอะไรบนเขาหลวงเลยนะครับ ก็เพราะถากูลไม่เคยเจอซากเมืองนั้นอีกเลย ลุงสิงห์ขอนทำพิธีปิดป่าไว้ ตั้งแต่วันที่พาทีมของถากูลลงมาแล้ว So Khunkao's family does have some kind of spiritual influence over the forest because his dad performed a concealment ritual. So you do need his bloodline to find the ruins. And that is what the ballad said. And that is what this story seems to be telling us as well. So he unfortunately does seem to need Khunkao's help to find Tamberlingo, which pains me to say just as much as it probably pains Siwat when he finds that out. หลังจากลุงสิงห์ขอนเสียถากูลก็มาตามตื้อให้ขุนเขาพาไป แต่ขุนเขาเองก็ปฏิเสธมาโดยตลอด แล้วคุณเชื่อเหมือนคุณเขาไหมว่าถ้าเกิดมีการตามหาเมืองจะต้องมีคนตาย Listen, that was not in the ballad, okay? The ballad did not mention that anybody has to die to find Tamberlingo. I'm going to trust this ballad for no reason. I have no reason to trust it, but I will. แม่ผมบอกว่าลุงสิงห์ขอนเชื่อแบบนั้น แล้วยิ่งการตายของลุงสิงห์ขอนมันยิ่งตอกย้ำว่ามันอาจจะเป็นความจริง คุณมีเรื่องที่สงสัยมาทั้งชีวิต แต่ยังหาคำตอบไม่ได้ปะ What a question. ก็มีนะครับ Is he going to show his water powers?
Because we somehow magically know that Khunkhao has wind powers, even though we have never seen him do anything with the wind in the modern day. Oh, so Siwat thought he was going to have water powers and be the waterbender. But he's not showing his hand just yet. Or he doesn't know he has water powers, maybe. I don't know. ถ้าคำตอบที่ผมตามหามันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ว่าคนไม่ยอมแพ้แต่ถ้าคำตอบที่ผมตามหาทำให้คนรอบข้างต้องเป็นอันตรายผมคงจะหยุดไม่ตามหา Well, that's a really convenient answer, Tara. That's a really convenient thing to say. รู้อย่างนี้แล้วอ่ะ Also, we see Tara has a necklace on. I have not ever looked closely enough. Let's keep an eye out, my friends. คุณอยากจะตามหามันอีกเหรอ Also, it only puts the people around him in danger if they try to stop him, okay? Get out of his way, get out of Siwat's way, and you won't have any problems, okay? That's all I'm saying. That's all I'm saying. No, Siwat, don't stop. Because then the show will end. We need a plot. ซากเมืองที่อาจารย์เคยเจอพร้อมกับลุงสิงคอนยังมีภาพอีกหลายส่วนที่อาจารย์ไม่เคยเปิดให้ใครดู Who is texting him? Is it the museum guy? The little assistant?เมืองตามพรริงเป็นอาณาจักรโบราณ มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธศตวรรษที่ 7Where are you going, Kun Siwat? จะไปไหนคะ You know what is less suspicious? Making up an excuse, being like, oh my gosh, I gotta go into town for XYZ reason. Because now she's gonna go get somebody's attention when you could have just disappeared quietly without a คนงาน trace. ให้ดูแลคุณภาพโกโก้ให้ดีหน่อยนะ อย่าให้ยอดตกเหมือนปีที่แล้ว ได้ครับ เนี่ยดูซิเห็นไหม อ๋อมันไม่ได้ดูให้ละเอียดนะครับ คัดเค้กหน่อยอ่ะ ใช่ครับ เยอะมาก มันได้คัด กับข้าวคุณศิวัตได้แล้วค่ะอุ้ยวันนี้นะป้าทำให้อย่างไม่เผ็ดเลยล่ะ Oh, so Siwat, he doesn't eat sweet or spicy food. ได้ค่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเอา You'd ไปให้ think ครับ Fireman. Oh, but Khunkhao will take him his food. He's gonna yell at him and scream at him, but he's also gonna take him his dinner. So, you know, it's fine. It's normal. จ้ะ แย่แล้วค่ะอาเกตแย่แล้วค่ะ อะไร คุณศิวัตไปแล้วค่ะ ฮะ ไปไหน ไม่รู้ เห็นขับรถออกไปค่ะ Also, why is that like bad or weird? Oh, I guess he is on the run, so she's probably like, oh no, he's on the run. เขาเลยวุ่นวายกันอยู่ครับโจ Can Siwat drive? This is something I never considered before. That is a big area. You could go around him. Are you kidding me? Oh my god, look at the dramatic lighting. อาจารย์ถากูลเขามีรูปของซากเมืองที่ลุงสิงคอนเคยพาเขาขึ้นไป ผมจะไปดูให้เห็นกับตาตัวเอง เห็นแล้วยังไงอะต่อให้คุณรู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่ถ้าผมไม่ให้สร้อยหินสิวลึงไป คุณก็ไม่มีทางหาเมืองนั้นเจอไม่ใช่เหรอ แล้วคุณจะไปเพื่อ เดี๋ยว
ก็เพื่อไม่ให้ไฟของผมต้องไปทำร้ายคนรอบข้างไง คุณก็ไม่มีทางหา Pushed เมืองนั้นเจอ against ไม่ the ใช่เหรอ car? แล้วคุณจะไปเพื่อ เดี๋ยว ก็เพื่อไม่ให้ไฟของผมต้องไปทำร้ายคนรอบข้างไง รวมทั้งคุณด้วย Siwat just doesn't want to hurt anyone. See, because everyone else's power is so much less dangerous. Not that water and air can't be dangerous, but it's so much less inherently dangerous than fire. Fire is a lot more like immediately dangerous, and Siwat's already dealt with that, and he doesn't want to keep dealing with it. I would love to have elemental magical powers, but I respect that Siwat doesn't want to have them. You know what I'm saying? ถ้าเข้าใจแล้วก็ปล่อย การเข้าป่าไม่ได้ง่าย สภาพอย่างคุณน่ะ ไม่มีทางที่จะไปถึงซากเมืองได้หรอก คุณเคยเห็นมันเหรอ You've seen it. ซากเมืองที่อาจารย์ถามคุณบอกมีอยู่จริงเหรอ So they're real? The มัน ruins ก็ are เป็นแค่ real. เศษซาก ไม่ได้มีเมืองอะไรทั้งนั้นอ่ะ ก็เพราะว่าตอนนั้นคุณไม่ได้ไปพร้อมผมไง แล้วคุณก็ไม่ได้มี Because you were there without me and my magic necklace. We gotta go with both of our magic necklaces to open the city. หินโยนี้คุณเลยไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ คุณคิดว่ามันจะมีปาฏิหาริย์แฟนตาซี ประตูเมืองจะปรากฏถ้าหินสองชิ้นนี้ไปอยู่ที่นั่นเหรอ Yes. You know why? Because his wounds got healed magically. คุณเชื่อผม ผมไม่เชื่อ Trust me, ผมจะ no. เองว่าสิ่งที่ผมรู้มาตำนานความเชื่อเรื่องเล่าขานอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีอยู่จริง Why would he trust you? You've been nothing but annoying and mean to him the entire time. Here we go. We got some wind power confirmation. Oh, did he take him to see the ruins? Or are they just like out here? Is he just looking at his wind powers? Oh my god, look at Siwat. He's so happy that he's not alone. He's so happy that he's not the only one who has to deal with all this. Bless him. But listen, fire is kind of the short end of the stick when you have no control, so. ผมก็จะไม่มีทางหยุดตามหาในสิ่งที่ผมอยากรู้มาตลอดชีวิตหรอกทำไมเมืองที่หายสาบสูญถึงต้องมีอะไรมาเกี่ยวข้องกับพลังของผม แล้วทำไมผู้ชายที่ผมฝันถึง ต้องมีหน้าตาคล้ายกันกับคุณด้วยคำตอบมันอยู่ที่นั่น Why did I dream that? Or a man that looks like you. Are they about to kiss? This is the true antagonist to Lovers. Is that Tara? No, it's the museum guy. Is it the museum guy? No, it's Tara. That's his necklace. Forever through the lifetimes, he is the third wheel. That's awful. Oh my gosh. Why do I feel so bad for him? Normally I don't care about the third wheel. Are they gonna kiss? Place your bets in the comments. ตั้งแต่ผมเจอคุณ ผมรู้สึกเหมือนผมถูกสตาร์อะไรบางอย่างกับคุณ เหมือนว่าเคยเจอคุณมาก่อน เราทั้ง3คนคือผู้ควบคุมธาตุในตำนานตามพอลิงเรามีอดีตที่เคยเกี่ยวข้องกันมาก่อน ผมไม่อยากรู้ แต่กูอยากรู้ เราจะใช้หินศิวลึงและโยนิอาบแสงจันทร์เพื่อบูชามหาเทพ เพื่อให้พระองค์เปิดทางเข้าสู่เมืองโอม What an episode. We got a lore drop. We got some relationship development, but mildly confused because they're kind of moving fast, but like also kind of not fast. I don't really know how to describe how I feel about that. What do you guys think? Do you guys think they're going to kiss in the next episode? Do you not? I think they're going to kiss when they're in the water together because I think that's from the trailer, but I don't know if what we just saw at the end is going to become a kiss. You know what I'm saying? Like, I don't know if it's going to go there then, but what do you guys think? I don't know. I'm so curious.
I am loving this show so much. It is just so absolutely everything that I am obsessed with. And I know not as many of you are enjoying it as I am, but that's okay because I am. And like I said, Revenged Love will go up on Monday, so that will be there for you guys to watch. So, like I said, drop a comment about this episode if you are enjoying it, if you want to chat with me down there. I love hearing from all of you. And leave a fire emoji in the comments if you've made it this far. But that's all for today, and I'll see you guys next time. Bye.